au Dieu inébranlable, alors que nous sommes témoins des horreurs et des souffrances en Israël et en Palestine, nous implorons ton réconfort et ta force, ta protection et ton espérance, ta paix et tes bénédictions. Bénis toutes les personnes qui s'efforcent continuellement de mettre en pratique tes enseignements de compassion et de réconciliation, en apportant une aide humanitaire et en défendant les droits des personnes les plus vulnérables et les plus touchées par les atrocités de la guerre. Ces gestes d'humanité sont comme des feuilles vertes sur un arbre fragilisé, des signes clairs d'espoir qui jaillissent au-delà de la peur, de la mort et du chagrin. Bénis toutes les personnes en deuil, pour qui la douleur et le chagrin sont si profonds qu'elles ne trouvent plus les mots pour les exprimer. Que tes racines inébranlables les maintiennent dans l'amour au-delà du désespoir et qu'ils nous donnent à tous et à toutes la force d'aspirer plus que des sentinelles du matin à ce que la paix règne dans le monde et au Moyen-Orient. Bénis toutes les personnes qui, dans la prière, recherchent la paix, source abondante de vie pour tous les peuples. Aide ceux et celles d'entre nous qui sont plus éloignés du conflit à soutenir par leur compassion et leurs gestes ceux et celles qui sont directement touchés au Moyen-Orient et dans nos communautés locales. Puissions-nous lutter honnêtement contre nos émotions complexes, nos préjugés et nos informations limitées, afin de travailler avec d'autres à la construction d'une paix centrée sur la justice, la compassion et la miséricorde. Ensemble, restons fermes dans l'espérance de voir le jour où Israël et Palestine seront symboles de justice, de paix et de libération pour tous et toutes. Comme un olivier planté sur le bord de l'eau, qui étend ses racines le long du cours d'eau, que notre engagement en faveur d'une paix centrée sur la justice en Israël et Palestine ne faiblisse jamais, que notre espoir ne soit jamais déraciné, que nos actions portent de bons fruits, que notre amour soit inébranlable, jusqu'à ce que la liberté et la justice règnent pour toutes et tous. Ainsi soit-il. Amen.